Paso hopi mayor mes no sa ku nan yu ta vape, nan no sa kiko ta vape, nan no nan ta kere e ta un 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 algo safe ku ta un awa ku un un vapor ku un sabor. Dus nos ke kue tambe e e full e netwerk di e muchanan, e dosentenan, e mayornan, tur hende ku ta kèr pa e muchanan pa evitá ku nan ta yega mes di bai purbe. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Un podcast kaminda nos ta yuda abo siudadano haña mas informashon tokante maneho, desaroyo i tur loke ta sosodé den e diferente ministerionan. Tópiko djawe ta, Bo rosea, bo bida protegé. Huntu ku mi tin ekspertonan di diferente organisashon. Mi ta laga nan mes introdusí nan mes un djis aki, Tatiana i Danielle, bon bini. Tatiana, konta mi un tiki kiko abo ta hasi den GMN? Sí, mi ta un médiko, dus mi ta trahando den departamento di salú hubenil spesífikamente bou di ministerio di GMN. Anto einan a kuminsá eigenlijk bastante aña pasá gewoon den vèlt dunando kuido na muchanan fi baby te ku ora nan bira adulto, dunando nan bakunashon, duna nan kuido di di nan desaroyo etcetera pa stimulá esei pa prevení eigenlijk sierto problemanan. Anto e laatste añanan ki mi ta den e parti di management anto ku tur mi sabiduria tambe sòru pa e kalidat di e kuido sigui na un manera optimal. Hopi interesante enton sigur importante pa nos tin abo tambe na mesa pa e tópiko ku nos ta bai papia awe. Daniela, konta nos un tiki di abo i bo trabou. Bon, ami ta traha na FMA, Fundashon pa Maneho di Adikshon. Mi tin dieskuater aña trahando einan kaba. Loke mi ta hasi einanan ta duna tratamentu tantu na hóben komo adulto. Tambe e parti di prevenshon, ke men ku nos ta bai kaya, bai skolnan, bai duna informashon pa prevení ku nan ta kai eigenlijk ora den tratamentu serka nos. Anto resientemente mi tin e funshon di manager na FMA. Anto si, hasiendo eigenlijk diferente pida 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 kos pa nos por konsientisá, eduká komunidat tambe over di adikshon anto kiko nan por hasi pa prevení ke ta yega asina leu. No, interesante, pasobra e tema djawe ta nos ta ban papia over di bo rosea, bo bida protegé. Kontami un tiki over di e kampaña aki. Si, e kampaña e dia bin eigenlijk for di e dòkternan, pediatranan di CMC a aserká mi huntu ku FMA tambe pasobra nan a kuminsá haña un tiki miedu, nan mi pone asina, pasobra rònt mundu bo ta tende e vaping a bira un trend, un trend bou di hóben spesífikamente, anto. Es mas, awendia nos por hasta bisa mucha tambe. Mucha, no sa internashonalmente, pero aki tambe ku mucha na skol básiko ta vape kaba. Anto nos sa di islanan mas grandi ku tin hopi mucha yòn ta resultá den hospital ku problemanan ku pulmon spesifikamente. Na Kòrsou spesífiko nos a kuminsá haña eshusnan kaba den hospital over di esaki? Sí, nan ta drentando. E úniko kos ta ku ya nos poblashon ta chikitu, ke men bo ta mira semper ora bo mira na paisnan grandi algu sosodé, Kòrsou ta bin un par di aña despues, pero Ya kaba nan ta mira mucha ku hopi mas problema ku asma. Paso muchanan ku tin asma kaba di mes bo bai huma òf vape bo ta haña mas simptomanan di bo asma. Dus nan ta mirando esei kaba pero pa prevení ke ta yega asina leu ku muchanan ta resulta asta ku intubashon den intensive care. Nan a kuminsá ya kaba trèk na e bèl mi ta bisa pa asina konsientisá hóbennan pero tambe nan mayornan pa hey e vaping aki ta hopi peligroso. Anto for di esei a bin kolaborashon mas intensivo ku departamentonan di komunikashon di tur e organisashonnan pa asina nos lansa un kampaña pa huntu nos manda un mensahe afó ya pa kuida eigentlik e hóbennan spesifikamente. Daniela, abo ku ta bini for di FMA, na ki momento nos ta nos ta indiká ku tin kòmbersashon di adikshon? Bo sa, nos a repará ku lastu añanan e kantidat di hóbennan ku ta wòrdu mandá serka nos na FMA, spesífikamente pa vape, ta oumentando. Bo por bisa, si si por ta dos aña pasá no tabata tin, por ehèmpel, niun hóben ku tabata bin, bo por bisa Aña pasá ongeveer lo ta tin diesinku hóben ku tabata bini. Anto ora nan bini tin dos motibu, sea nan ta asina leu ku nan tin un adikshon òf e mayor a bin haña sa ku e ta eksperimentando ku vape, anto el a bira un tiki, komo ta bisa, ondersteboven, el a el a el a kai den pániko anto ku e ke pa e yu eigenlik no usa vape mas. Dus loke nos ta riparando ta ku e hóbennan e ora nan bini for di meinta nan ta kuminsá huma e vape kaba promé ku nan wak nan telefòn eigenlijk paso e kurpa ta pidi p'e. Asta na skol ku nan ta pasa nan no por pasa henter un lès ür. sin dal un par di pòf pasobra e kurpa ta pidi p'e nan ta nervioso, nan ta hanshá, nan no por konsentrá, sea nan ta pidi ora pa bai wc bin bèk òf por ta den klas mes nan ta purba bo sa hòrta un shòt anto ora pa dal un par di pòf anto einan bo ta kuminsá ripará kaba ku hey eigenlijk si mi no por pasa ni tres ora sin usa e vape ei ta erg lo mi por papia lo mi por papia di un adikshon kaba. Ok, anto Vaping no ta kos dje awor aki, ta un kos ku tin un par di aña kaba. Kon bin awor aki ta parando ketu riba konsientisashon? Ta nifiká ku tin un subida drástiko? Ta nifiká ku manera Tatiana a bisa awor hotel, hospitalnan kuminsá señalá ku tin oumento di víktimanan òf personanan ku ta birando malu? Kiko a pasa awor aki? Si, spesífikamente e parti di e médikonan, di e field di e médikonan, pasobra nan a kuminsá mira mucha yòn ku problemanan di pulmon ku den pasado no tabata asina, a kuminsá drenta hospital. Anto yori ora nan a bai puntra, nan a bin bei ku hey, tur e muchanan aki ta vape. Anto antes ku sigaria ku bo ta mira van hey, un grupito chikitu ta start, e vaping a bira algu asina atraktivo pa e hóbennan ku bo ta mira hopi mas hóben ta skohe pa vape i no sigaria, pero ta nifiká ku manera a indiká e kos ta asina atraktivo, asina dushi, asina no iritante, nan mi bisa e no ta hasi nada ku bo garganta, bo no ta sinti manera hey mi a hasi dimas, dus bo ta sigui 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 bai, anto e pakete ke ta bin den dje, e kolorido, e smak dushinan etsetera, si asina atraktivo ku di un dia pa otro kasi El a bira ègt un trend bou di hóbennan pasobra riba social media tambe bo ta haña influencersnan ku ta propagand'é. Anto e fábrika a mira van hey e hóbennan gusta e kos aki anto ri mas nan a bai push via nan strategianan pa haña e hóbennan pa bira eigenlijk un kliente serka nan pa bida pa hasi nan adikto. Anto einan nos a mira ku hey no e ta e ta saliendo muchu fo'i man. Anto Pa kuriosidat, dikon bo rosea bo bida protegé? Kiko vape ta afektá di bo rosea? Bon, manera Tati a bisa, promé kos ke ta afektá naturalmente ta bo pulmon, pasobra huma òf vapor no ta suppose ta den bo pulmon. Ni si e ta kayente manera ora bo ta huma un sigaria, ni ora e ta lou òf ora e ta friu manera ora bo ta usa vape. Dus promé kos ke ta afektá en todo kaso ta bo pulmon. Dus einanan eigenlijk bo ta bisa ku ya ta bo rosea hè, dus bo ta inhalá algu tóksiko, anto esei ta bai afektá e manera dus ku bo ta bai hala rosea. Anto manera Tati a bisa bo paña bo ku problema ku asma, bronchitis, etcetera. Ke manera esei ta esun primario ku ta wòrdu afektá dor di uso di vape. Anto e rei bo sa nos di oke kiko nos por pensa, kiko nos por hasi pa konsientisá mayornan, hóbennan tambe, Pasobra ta bo rosea anto bo tin ku protegé. Anto bo ta loke bo ta hasiendo awor aki ta bo ta hasiendo juist daño en bes ku bo ta protegé. Dus ora pa prevení eigenlijk e tega asina leu nos a bisa no ta bo bida bo protegé pasobra si bo rosea no ta bon e ta afektá bo bida di tur manera. Awor Daniela bo a bisa awor ki boso ta komo FMA boso ta traha e parti preventivo nos sa ku prevenshon tin un Kosto barata dje hopi karu, hopi haltu. No ta asina asina ta djis drenta skol bisa e muchanan awendia ey stop di usa vape paso manera abo a bisa bo tambe Tatiana tin e grupo di influencersnan ku ta propagand'é kon e kampaña aki ta bai sòru pa e konsientisashon i informashon yega na e na e hobennan. Bo sa nos tin hopi aña kaba ta duna voorlichting na skol anto. El a duna resultado? Bo sa, si dos hoben despues di e presentashon yega serka nos bisa nos, Homber tanta eigenlijk mi no ke vape mas of mi ke tira e vape afó, nos ta kontentu. Pasobra ora bon ta un bia nos ta bai den e klas, un ora of un ora i mei, despues eigenlijk nos no tin e kontakto mas ku e hoben. Ke men si esun bia ei a kaba tin e resultado ei, mi ta bisa oke, nos ta kontentu. Sa nos ta kuminsá un pa un en todo kaso. Anto nan ta sigui plama e palabra. Pero ora nos ta bai dus bai duna e voorlichtingnan, bo ta ripará ku mitar sigur di e klas ta indiká ku nan a yega di vape òf ku nan ta hasi uso di vape. Anto ora nos duna sierto ehèmpelnan, nos ta bin ku ehèmpelnan di afó, ehèmpelnan di Hulanda, ehèmpelnan di Merka. Anto e hobennan ta bisa, ai no, tante pero e konei, toko no ku ta pasa akinan na Kòrsou. Anto, ora nos a ripará ku, hey, bo sa, kiko ta loke nos por hasi, kiko lo ta e balor agregá tambe di tin e médikonan? So ora bai un dòkter, no, ku bin splika bo kiko ta pasa na hospital òf den e práktika, sigur e kos ei tin un impakto. Dus e kombinashon di URFMA, GMN ku CMC ta ideal pasobra e dos kosnan ei lo duna tòg un tiki mas tantu impakto pa ku e hóbennan. Por ta un tiki shock effect mes pasobra E no ta asina leu di bo kama manera nan ta bisa. Dus esei mi ta kere ta e reseta ideal pa e mensahe por drenta of pa e por yega serka e hobennan i tambe serka e mayornan. Pasobra nan ta duna ehèmpel di Kòrsou. Anto si mi por añadí, nos enfoke ta hóbennan, spesialmente esnan ku no a tèste ni mes ainda, paso. Bo tene nan fedji. Ègt prevenshon, paso esunnan ku a tèste kaba, hopi nan ta bisa bo, e mi no por sin dje. Anto pa bo kambia un adikshon, FMA por papia dje esei, e ta hopi, un trayekto hopi largu, intensivo. Pero nos ke focus riba esnan ku no a start ainda i e mayornan, paso hopi mayor mes no sa ku nan yu ta vape, nan no sa kiko ta vape, nan no, nan ta kere e ta un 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 algu safe ku ta un awa ku un vapor ku un sabor. Dus nos ke kue tambe e e full e netwerk di e muchanan, e dosentenan, e mayornan, tur hende ku ta kèr pa e muchanan pa evitá ku nan ta yega mes di bai purb'é. Esei mi ta kere a bisa pasobra den e preparashon mi a lesa hopi ku mayornan ta bisa ku eigenlijk nan ta hopi nan a haña sa hopi lat ku e yunan ta hasi uso di e vaping pasobra dor di e holó ku e no ta manda sierto holónan e muchanan ki tine den saku nan ta sak'é ora nan ta nan so den nan kamber mi sa di edatnan hopi mas yòn ku dies aña ku tambe ta bezig ta purba ku esaki kaba dus ta hopi importante pa konsientisá awor mi ta bisa mi ta bira mi ta bira un ratu den bo direkshon ku e e spesialismo di médiko ku bo tin mirando e resultadonan fatal ku vaping por trese, no ta na nos komo gobièrnu pa pensa riba posibel manehonan pa bisa hey nos no por nos no ta bai importá e e esakinan mas. Awor aki e ta asina visibel den tur tienda e ta nan ta dediká henter un rèki na entrada mi ke men el a bira un kos ku meskos ku ántes bo ta drenta supermarket ku bo mayor pidi mangel òf bo ta bisa bo ta mira mangel bo ta mira tambe eseinan. Dus kon Dikon fe gobierno nos no ta pensa riba bini ku ban stop di importa esakinan? Sí, esei sigur ta un punto riba e agenda, sigur di Ministerio di GMN. Procesonan pa cambia ley ta dura largo, pero mi ta kere vanuit e field nos tin cu sigui pushe, anto esei nos ta haciendo continuamente pa asina pasa un ley. Pasobra e otro paisnan demostra cu si si bo prohibi e color cu e sabor ya caba bo ta mira cu e ta baha e cantidad di e hobennan cu ta huma pasobra no ta atractivo mas. Bo por hasta bay asina leu di pone leynan pa importa nan uberhaupt cu bo por importa nan den bo pais of bo no ta bende nan na hobennan bou di diesocho of binti un aña. Dus tur e cosnan tin nos atencion den bene ministerio y ta cos cu tin cu bay traha riba dje. Dus sigur e tin atencion anto e ta e ta un must eigenlijk pa nos bay traha riba e e e leynan tambe. Awor nos ta papia un tiki riba e plan, nos ta papia un tiki riba e campaña, ban papia un rato riba e vaping mes. Dicon vaping ta malo? Bon, bo sa, originalmente vape a wòrdu traha pa yuda hendenan ku ta huma sigaria pa nan por baha man anto pa nan por yega na stòp kompletamente. Pasó den vape tin nikotina, den e líkido tin nikotina. Abo tin un idea kuantu por shento di nikotina por tin den e vapenan, den e líkidonan? Por shento? Bo ta puntra den por shento? Sí, di nikotina. Mas ku sinkuenta, mas ku mitar di e kantidat ku loke tin den dje? Si bo wak asina por ta den e direkshon ei, pero si bo wak por ehèmpel riba e página mi no a bin ku un pakete ku bo por les'é, pero bo ta haña dus di 3%, 2% ku 1%. 3% di nikotina dus den henter e e e e líkido laga nos bisa ta pa hendenan ku ta huma dos paki di sigaria pa dia. Dus e si bo ta un humadó ku ta huma dos paki bo ta kuminsá huma un vape ku tin 3%, anto di tiki tiki bo ta bah'é bai dos bai un pa bo yega na sero. Pero awor, e nikotina ei ta juist e stof ku ta esun ku ta hasi bo adikto. E ta yega na bo seleber den un shete sekondo ku bo a dal e promé pòf, el a yega bo seleber kaba. Anto e ta afektá bo sentro di plaser, bo dopamina. Por ta bo a yega tene dje palabra ei. Anto una bes e afektá e dopamina ei, bo ta bai sinti e dushi di dje, anto bo ta haña gana di sigui usa i sigui usa pasobra no tin nada otro ku ta igualá e dushi ku bo ta sinti ei den un par di sekondo. Pero juist nos ke pa nos hendenan sinti nan dushi, tòg? E dushi natural. Pasobra dopamina ta wòrdu traha natural den bo seleber. Tin masha hopi kos mes ku bo por hasi ki bo gusta hasi den bo tempu liber, Chris, por ehèmpel. E bon pregunta. Landa, sosegá, drumi, kome chukulati. Aha, einan nos ta. Pues tur e kos ei kaba ya kaba ta trigger, nan ta stimulá bo dopamina ku eigentlik bo no tin mester di nada otro pa bo por stimul'é. Anto e nikotina ei ku nan a traha, ku no ta algu ku bo kurpa mes ta krea, e ta bai stimul'é dimas, anto e ta hasié dus daño. Bo ta bira adikto na dje ku bo no por sin dje mas. Bo papia di un punto hopi importante ku nos no a para ketu riba dje, e efektonan di vaping riba nos selebrenan. Nos ta hoben, nos ta papiando dirigí na hubentut. Hubentut ta den desaroyo, nan ta bezig ta formando e neuronasnan. Mi ta bai un tiki den e parti médiko, mi tin konosementu si, pero e efekto di e vaping aki, pasobra bo a bisa awor riba e parti ke ta afektá bo bo dopamina pa bo sinti e dushi, pero E parti di desaroyo kognitivo, kon ta ku e e efekto di e vaping riba esaki? Sí, lokual nos sa ku e seleber di hóbennan ta sigui desaroyá te ora nan tin bintisinku aña. Anto e parti dilanti prefrontral ta e parti ku ta desaroyá mas lat. Anto e parti ei ta esun ku ta eigenlijk bo por kompar'é manera bo brek. E ta e parti ku ta laga bo pensa riba konsekuenshanan. Dus pensa promé bo aktua. Dus e ta baha, e ta brek e impulsividat. Dus e gana di hasi, eksperimentá sin pensa. Anto nos tur sa, hóbennan e brek ei no t'ei. Nan ta mira un kos, nan ta tende un kos, peer pressure aserka, social media influencer, nan ke hasié. instant instantaneamente anto sin pensa riba e consecuencianan. Anto kico ta pasa yori ta p'esey nan asina vulnerabel pa adiccion tambe pasobra ora nan cuminsa cu e vaping ey tur e quimiconan cu ta den ta afecta e desaroyo ey cu e ta eigenlijk stop. E desaroyo ta stop anto nan ta keda cologa den un Komportashon hopi impulsivo, keda sin pensa riba konsekuenshanan, anto nan ke hone dopamina so e dopamina so, anto asina nan ta keda henter nan bida, anto esei ta e entrada di e fabrikanan tambe ku ta bisa hey si nos hasi nan adikto fe yòn asinei nos tin un kliente pa bida, anto esei nan ke, anto ta p'esei dus e e peliger mas grandi pa hoben ku adulto ku si ya kaba ta desaroyá kaba ku si por pensa he e E ta pensa un dos tres bia ku e kaba henter un vape den un dia. Ta bisa e no mihó no. Un hoben no ta pensa asina. Sí. Tatiana bo a toka un tema hopi importante. Nos ta papia di peer pressure. Kon den bosan kampaña bosan ta atendé ku e temátika aki? Mi ke men hubentut, peer pressure ta ta kana huntu. Anto hopi bia ta Ta esun ta bisa, no, sa ku e koki ta dushi. Ey no, ami te, ami si, mi mama nan si ta laga mi vape. Dus nan tambe ta bai kuminsá hasi eskondí pasobra bo mama si no ke ni papia di dje. Kon e kampaña aki ta atendé ku e temátika di peer pressure? Mi a gusta e pregunta, hopi bon pregunta. Nos, loke nos ta hasi ta den e presentashonnan ku nos ta bin ku diferente ehèmpelnan dilanti di situashonnan ku bo por haña bo den. Anto nos ta laga e Hóbennan mes a indiká kon nan ta kon nan lo deal kuné i nos ta wak eri oke kon abo lo deal kuné kon abo lo deal kuné asina nan mes por ta por bo sa diskutí ku otro kon nan lo por respondé pasobra pa nos bai duna e kontesta ta fásil pero pa nan mes bai praktiká kiko bo tin ku bisa pa adulto mes kabe ta difísil tin bia pa bo por bisa nò pero ku pa un hóben ta pió ke nos ta laga nan mes bisa sierto frasenan pa nan por train kon pa bisa nò. Anto tin videonan tambe ori ku nos ta mustra ku tambe ta trese sierto situashonnan dilanti ku nos ta para ketu, ok, ki abo ta pensa, kon abo lo pake an, kiko abo lo hasi. Dus purba pa nan ta para fuerte den nan sapato i bisa no. Anto ku nan tin mester bai duna muchu motibu, pero ku bo sa kon bo por bisa no, anto keda para riba bo no tambe. Ok. Tabata tin un tempu tabata tin un hoben lokal ku mi ta kòrda la hasi henter un publikashon riba un eksperensha hopi fastiosa ku e tabata tin di vaping. Ta e intencion tambe pa bosan acerca e e e personanan cu e experiencianan aki pa nan tambe ta visibel den e campaña? Osea, esey ta un Esey ta un cos local, no? Sí, sí, ora nos a lesa e experiencia di e hoben ta echt nos ta mene e wow, un cos ca jammer cu el a pasa, pero manera bo ta bisa ta algo local, nos tin un hende, pero ora bo haña, laat mi bisa vanuit FMA, No ta tur hende ta dispuesto of nan tin e berguensa pasobra bo ta na e FMA mesora bo ta pensa adikshon, bo ta pensa adikto krónikonan ke men nos ta nos tin un tiki difikultat pa haña hende pa konta nan testimonio. Anto mi ta kere ku e kolaborashon aki di GMN huntu ku CMC tòg e stigma ei ta baha un tiki ku tòg Bo sa, e ta un tiki mas aksesibel pa por ta e hóben ei loke bin konta su testimonio pa asina e lo por, bo sa, informá i influenshá e otro hóbennan di un forma positivo. Dus mi ta kere esaki lo ta un kos ku lo por yuda sigur kisas pa haña e hóben ei asina leu. Anto boso kampaña ta di focus mas bien den skolnan? E ta di focus òf tin manera awendia tin padvinderij, tin otro organisashon di hubentut tambe Mi sa ku skol ta parti di dia, bo sa ku tur hoben ta bai skol òf mayoria hoben ta bai skol. Boso kampaña ta di focus na skolnan spesífiko? Gran parti di e gruponan ku ta hasi petishon pa voorlichting ta e skolnan. Ke men esei eigenlijk por bisa ta nos prioridat, pero ku nos ta habrí sigur pa otro organisashonnan ora nan hasi petishon pa e charla, klaro, sigur. Nos ta nos sigui bai bèrdat padvinderij, klup di modelahe, klup di bokseo, klup di iglesia, ke men diferente hóben nos ta yega na dje, ke men si nan ke hasi petishon, sigur. Oké, awor aki ba si mi un tiki mas kurioso, pasobra bo a bisa ku nan por hasi petishon. Anterior mi ta bira wak direkshon di Tatiana, nos tin un responsabilidat komo gobièrnu, kada un hóben ku bira malu, kada un hóben ku haña algun problema ku pulmon ta kosta gobièrnu asina tantu plaka. Kon bin nos no ta hasi e seshonnan aki obligatorio den tur skol? E riba sa ku bo a reach tur. Kon bin nos no ta bisa skolnan E aña aki nos mester bini serka bosan, nos mester atendé ku esaki pasobra nos ta poniendo sèn disponibel pa hasiel, nos mester hasi preventivo, anke ta kostoso, pero kon nos ta bai sòru komo gobièrnu pone e responsabilidat na e ta un obligashon pa e hóbennan ki haña e prevenshon aki. Sí, si mi por papia un tiki mas amplio di esei, tin un plan stratégiko sí andando ku ta papia di tur malesanan króniko, un un plan di prevenshon pa tur malesa króniko, inkluso tur e malesanan ku tin di aber ku humamentu i vaping. Anto nos ke bai traha ku tur ministerio. E e te ya e término ku nos ta usa ta health in all policies, dus nos ke wak ku tur ministerio tur e E kita policy na papiamentu, dus tur e maneho ku bo tin pa bo ministerio wak e ku un bril di salubridat. Anto e ta konta pa Ministerio di Onderwijs tambe. Dus tur kos ku bo ta dunando na lès òf pa bo mes personal, pa bo mes alumnonan, mayornan, tur kos ku bo pone riba papel komo maneho wak e ku un bril di e salubridat. Anto di skol, onderwijs, lo denk mee bisa hey bèrdat tin hopi kos ku nos mes por hasi pa yuda pa evitá problemanan di salud despues. Dus e plan ei ta un plan un tiki mas amplio i grandi pero e vaping ta forma parti di esei anto ku hopefully nos por yega un manera ku den e curriculo tambe por bin kambionan ku ta papia di diferente kos ku tin di haber ku healthy lifestyle. Inkluso no bai huma, no bai usa alkohòl, no bai usa droga, etc. Den nos kombersashon djawe tabata hopi obvio ku vaping no ta saludabel, pero tin diferente mito ku nos ta hasi uso di dje, bijvoorbeeld, ah, vaping ta mas saludabel, vaping ta menos nikotina, vaping ta laga bo pañanan hole menos malu. Kiko nos ta siña di e tipo di informashonnan aki? Bon, mayoria bia nos ta para ketu tambe na e benefisionan ku e hóbennan ta bisa ku nan ta eksperensiá. So nos no ta deskartá esei, so ta loke nan ta eksperensiá. Pero ora loke nos ta hasi sí, nos no ta bin bin bo sa mustra dede, bo ke ta yun mama, bo ke ta yun tata òf un tanchi, pero bo ke bai einan bai duna e charla di un manera ku bo no ta husga e hóben. Dus nos ta para ketu na kiko ta loke abo ta eksperensiá, kon a bai ki tèst dus vape, kon e ta tapa bo, Ki bo a sinti? Kon la smak? Kon hende na rondó di bo a reakshoná? Anto e rei, a base di esei nos ta bai wak e otro un banda di e medaya. Ku nos ta bisa nan, Hey, tin e parti ei, pero kòrda para ketu na e konsekuenshanan negativo ku e tin tambe pa bo. Ora ku bo paña un vapor stang, ora nan tene vapor stang ta un kos ku ta, bo sa, habri nan wowonan mashá, pasobra nan ta mira, hey, e kos ei por pasa mi. Dus nos ta para ketu na e kosnan ku nan ta eksperensiá, pero e rei nos ta ban wak, oke, otro banda di medaya tambe nos tin ku, nos tin ku informá bosan over di dje. Anto, Daniela, abo ta den skolnan, bo ta den, bosan ta den, den gruponan di hubentut. E, e situashon ta mas serio ku mi ta imaginá mi nos ta pensa di dje. E uso di e vaping di dies, kiko bo por bisa di dies hóben, kuantu ta bezig ta vaping òf kuantu a eksplorá den e mundu di vaping? Di dies mi por bisa sigur shete lo a eksplorá. Sí, sigur, sigur. Anto nos ta ripará ku e edat ta bira kada bia mas yòn. Bo bo mes a menshoná esei, e edat ta bira kada bia mas yòn ku bo ta haña bo ku hóbennan di ocho aña kaba ku ta eksperimentá ku vape. Sea nan ta haña dor di amistatnan rondó di nan òf por ta nan tin un ruman grandi por ta ku ta vape, ke ta lag'é para un kaminda ku e ta yega na dje ku e ta eksperimentá kuné. Òf por ta tin un mayor mes tambe ku ta vape Bo ta kere ku bo ta bisa bo yu no hasi el, pero bo yu ta paga tinu riba tur kos. Por ta e ta asta mira unda bo ta skond'é òf unda bo ta ward'é, anto e por yega na dje ku e ta eksperimentá kuné. Te manera e edat ta bira kada bia mas yòn, anto nos ta haña kada bia mas petishon tambe pa duna charla na hóbennan yòn asina. Pero e peliger di esei ta ku bo no ke bai duna e informashon muchu yòn pasobra bo por hasi esnan ku no a eksperimentá kuné Juist curioso pa nan por bai bai experimenta. Ke man e balansa ei ta un tiki ticklish, anto loke nos ta bisa e ora ta, si bo tin muchanan bou di dies of bou di diesun aña ku ta experimenta ku vape, Duna nos e mayornan. Laga nos papia ku e mayornan, laga nos informá e mayornan, mustra e mayornan tur e kosnan aki, pa nan kere ku ta un USB stick e ta, pa nan kere ku por ta, bo sa, ta inosente manera bo mester bisa ta djis un huma ku sabor, kiko tur tin den dje, ke men duna nos e mayornan, nos ta eduká nan, nos ta informá nan pa nan por bai an e kòmbersashon ku e yu. Dus ta importante pa e mayornan tambe sa mas di vaping, mi ta magina mi nan por Sigur. sigui boso socials nan tambe. E, e tempo a pasa asina rapido, pasobra bo ta papia di preven, prevencion, e ta bai asina rapido. Nos mester sera programa di kema boso danki pa e espacio y tempo ku boso a dedica na yuda concientisa y sigui haci e bon trabou. Abo ku a sigui nos como ciudadano mi kema bo danki y mi ke invita bo pa volg nos socials nan Facebook, Instagram y YouTube pa bo por sigui disfruta y haya mas conocemento di nos podcast nan.